Na zarjedzie. Majka je jespnu šulu wopytała, a jespne próbowanie wopstała. Juchej, skończnie może ona sama z autom jeździć. Nitko chce się jespnu dowolność wopstarać. Tola jeje personalny wupokaz je odbieżał. Nie to docewa pytnyła. Jak je so to stać mogło? Majka zazwoni zadwielowana Bożenu. Ta ju zmieruje, a prawi, zo nie je to zle. Dobi se proste na zaredzie termin skazać, a do toho šitke podłożki wopstarać. Majka so w internecie na stronach přizjawjernie za wobydlerju informuje. Za nowy wupokaz treba ona stary wupokaz, aktualne biometriskie foto a pieniądze za popłatk. Na dniu z terminom sydnie so Majka do czekania. Ona je cele rozbudzena, nie je rady na zariadach. Pyta na swoim szmuratku za mailku z dokładnym czasem. Mimo toho so boji, zo je tola nekajke podłożki faluje. Gdyż je ona na redzie, gdzie do mianowanego biura. Wiecewobdziwarka wobladuje se šitke podłożki, a so jeszcze raz za staczanstwom a datumom narodzenia prasza. Mimo toho so ona prasza, jak so majcyne mieno prawie wuriekuje. Potom zapodała przystajena šitke informacje do komputera. Ona wučišči formular, a Majka dobi se wszo przeczytać. Dokiż nie są tam żadne zmyłki, ona formular podpisa. Chcecie też nydom pučovanski pas skazać? So wiecewobdziwarka prasza. Pučuju rady po Europie, prawi Majka. Dotal je za to mój wupokaz dosahał. Wiecewobdziwarka jej wujasni, że trebaż za wieste kraje pučovanski pas. Za Wujku Britannisku na przykład. Kelko pučovanski pas płaci? So Majka woprasza. Wupokaz a pučovanski pas to je tola kytro drohe. Ona pomysli skrótka na to, że chcete z Bożenu w semesterskich prozinach do Londona jeć, a jun na końcu też skaza. Mimo toho treba jeszcze jespnu dowolność. Za to dobicie na krajnoradny zariad, prawi wiecewobdziwarka. Woni maja wotriad za jespne dowolnosće. Trebacie płaciwy wupokaz, biometriskie foto a popłatk. To borze šitko zmeju, so Majka veseli.